te Māori ahau. Ake, ake. Ka piki taku manu, ka tiu taku manu, ka hoka taku manu, ka whakatopatopa, tau atu rā ki te wainui ā-rua tipua, ko ngā tupuna ko Hinengākau, ko Tamaūpoko, ko Tūpoho, kia whakahuake ahau i konei te whakataukī e kī ana, ko au te awa, ko te awa ko au, ko au ko koe, ko koe ko au, ko mātou, ko koutou ko tātou. Anei ko te rākau taumatua o ngā manu kōrero e pōhiri atu ana i ngā manu whakatōmene whenua kia tau iho mai ki ōna peka. Nā reira, kei aku manu kōrero, kei aku manu wānanga kia pīkari te whakarongo mai ki te wheko a ngā manu kua tau nei. Reira, kei taku kākā wahanui, kei taku manu tīoriori, tēnā kōrua. Tēnā koe Tauawhi. Ā, kia tīmata ake, ā, i konei, ā, mō te iwi kāore pea e mōhio ana ki a kōrua, ā, ka tīmata ki a koe Kani, ā, tēnā, whakamārama mai ko wai koe, nō hea koe. Tēnā rā tātou e te iwi, ā, ko Te Kanawa Nukuhau Wilson tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Porou, Ngāti Maniapoto, Tainui o Tainui, otirā, ā, nō konei, nō Te Kāhui Maunga tonu. Tēnā rā tātou. Tēnā koe, Kani, mai te pae kahurangi, whiti atu ki te angitu. Ā, kia mōhio hoki mai i ōna rā ko Te Iti Kahurangi anō hoki ōna. Ā, ko Pere Wihongi taku ingoa, uri o Te Tai Tokerau, o Te Tai Tokerau. Ā, tēnā e mihi atu nei ki a koutou, otirā ki a tātou. E mihi ana ki a tātou. Nā, mēnā e kite mai ana koutou e te iwi, anei ko ngā taonga e ponitaka nei i a mātou e noho nei ko ngā manu kōrero tonu te kaupapa kei te pane whakahiwa o whakaaro. Taku pātai ki a kōrua, ki a koe i te tuatahi, he aha tēnei mea te kaupapa o ngā manu kōrero ki a koe? Ooh, koinei pea tētahi o ngā pae matua e kite nei tātou i te pitomata kei roto i ngā kākā wahanui anamata o te ao Māori. Ana, tae mai ai te iwi ki tēnei o ngā kaupapa, ā, tae mai nei ahau ki tēnei o ngā kaupapa, ka mātaki atu au i ngā kaikōrero, ā, i konā tonu, ā, ka maumaharatia tērā kaikōrero o tērā kura, tērā kaupapa kōrero i kōrerohia e tērā tangata. Ana, he, he wā tēnei e kite ai tātou i te pitomata kei ngā kaikōrero o tēnei wā, ā, he taumata whakawhanake hoki tēnei, ā, i ā tātou rangatahi, ā, me te pai anō te whakarongo ki te tikanga ia o rātou anō whakaaro, ā, i tēnei ao hurihuri. Ā, nā reira, koinā pea ki au, i roto i te wā moroiti noa nei, tētahi whakaaro pea hei hāpai atu i tērā pātai. Kani ō whakaaro, he aha tēnei mea te kaupapa nui taioreore o ngā manu kōrero ki a Te Kanawa Wilson? Āku whakaaro, um, Ki au nei, he wāhi e pai ai tā te rangatahi wero i te pakeke. Otirā, tā te rangatahi wero, ā, i a ia anō, i ōna hoa, otirā ki te tuku i ōna whakaaro motuhake, ōna wawata mō te anamata o te ao Māori, otirā, ōna whakaaro mō te onamata o te ao Māori. E kaha ana te kōrerotia o ngā take pēnei i te riri whenua, ā, Hawaiki hou, i kaha kōrerotia i tēnei rangi nei, te mana motuhake, te reo katoa katoa, kei raro i te taumarumarutanga o te ao Māori. Nō reira, ko te ao Māori te kaupapa nui ki a au, otirā, ā, ko te rangatahi, ā, ngā manu, ā, e kawe nei i tēnei kaupapa ki tua. Tika. Koia, Tēnā koe, taua. tēnā koe. Arā, kia mahara mai e te iwi. A tēnei, anei, a te toa. Āe. Ā, o tēnei toa, o te koroua e Te purutanga mauri. E tū mai nei, ā, i tēnei wā nei, ā, i tērā tau, ā, te kanawa, otirā tēnei, whai wāhi atu, ā, i te wā i a ia. Arā, ā, tēnei, ā, e noho mai nei, ko ia hoki, ā, i tū ki ngā, ki ngā, ki ngā kaupapa e rua nei, ki ngā taha e rua, Korimaku me Te Peiteurinu, ko a i a koe. I ōna rā. Ā, i te, ā, i ngā whakataetae ā-motu 2011, nē? Aho, Tauranga. kia. Mahi rangahau. Tēnā, āta tuku, āta tuku, āta tuku. Koutou i puta tō ihu, nē, i te, i te Korimaku, i taua tau rā. I wairua toa, nē, ā, te taha ki a Pei. I, i, nō reira, āe. A hoe rā, tau, tau 14 kē a koroua. Ka hoki mai. Āe, āe, āe. Nē hoe rā. Nō reira, e te iwi, anei, anei ngā tino kaikōrero o tēnei whakataetae, ā, e, e noho mai nei. Ā, kia hoki kōmuri pea, ā, i aha i whai reo ai kōrua i roto i tēnei whakataetae? Ehara i te mea i tīmata i konei, ā, kia hoki ake, ā, ki ō kōrua tupuranga, ana, ā, kura ā-iwi mai, kura kaupapa mai, kōhanga reo mai, ērā mea katoa, kia, kia tīmata ki a koe, Pei. Ā, i, i tipu kē au i ngā rekereke o taku maunga Orowhana ki Muriwhenua, te whānōta tonu. Ka hūnuku atu i tētahi momo rohe, ki tētahi atu momo rohe, ki te tai tonga o Tāmaki Makaurau. Ana, ā, ki te Kura Kaupapa Māori ā-rohe o Māngere. Ā, atu i ngā kaupapa, ngā hui i tae nei au, ā, kua noho nei hei whakahihiri i aku pūkenga pūkōrero, ā, ko te tino pea, ā, ko ō māua kaiako, ko tō māua kaiako tonu, ko Kingi Kiriona, ana, i waimarie au, ā, i te momo i a ia, ā, nōku tonu i te kura, ā, kua 2, 3 tau ki muri nei, ā, ko ia tonu tērā i āta poipoi nei i aku pūkenga, ko au tērā e tātā ana i tana hinengaro rapu rautaki ana, rapu whakaaro ana, ā, nā reira i waimarie ahau i te momo i a ia mō tēnei atamira, manu kōrero, inā rā hoki koia ki au tētahi o ngā tino kaikōrero o tēnei atamira. Ā, i taku taenga atu ki Te Iti Kahurangi, ana i konā i tupu mai tērā momo, ā, hiakai i roto i a au, ka whakarongo atu au ki a Parps e kōrero ana, ana he ao anō, ā, ka tau mai ki te hunga whakarongo atu ki a ia. Ā, nā reira, āe, ko au tētahi, ko māua, ētahi, i waimarie, ā, o te tokomaha, ā, kei raro i tēnā o ngā rangatira, mō tēnei momo takatūnga mō tēnei atamira manu kōrero tonu. Ana, kua tae atu koe ki te pae whakawā, nē? Nō reira, kua eke koe ki te taumata kotahi ki tō kaiako. Nā, e ora ana te ngākau i tau nei au ki tēnei taumata rangatahi. Ā, hoi anō rā, ko au pea te rangatahi o te pae whiriwhiri i tēnei tau, e kite ana i te momo pēnei i a Don Awatere. Ka toa tuatahi o te korimako, te hunga pēnei i a Tāmati Waaka, ko wai hoki, kāore i te mōhio ki te tangata rā. Ana, arā noa atu ngā toa manu kōrero kei tēnei pae whiriwhiri, ko au tētahi noa o te tokomano, o te tokohia nei i waimarie kia whakairohia ō mātou ingoa ki ēnei taonga rangatira. Kia ora, kia ora. Kia huri atu ki a koe, Anthony. I tīmata taku mahi i ngā manu kōrero i a au i te Kura Kaupapa Māori o Ngā Mokopuna. Nē, ko taku kaupapa e hāngai ana ki te kāhui maunga tonu. Nā, nā Pāpā i tuhi kāore au i mōhio me pēwhea te tuhi kōrero, heoi, koinā te pūtaketanga o aku mahi manu kōrero. Nā, ka tae mai ana ki Waikato, ā, ka kuraina au ki Ngā Tai Ātea i taku tau iwa, i whakatūngia au e Pāpā. Ā, ko taku kaupapa e pā ana ki te mate kōwhiore, ā, heoi ko Kaharau i hāpai i a au, Matua Kaharau. Harau. Ā, i tuatoru au i ngā whakataetae ā-kura, nō reira, kāore i eke, kāore i eke, heoi, he hua kua puta, ā, i taku tū, ā, inā hoki ko au tērā e tākaro noa ana ki te mīhini ātea, tēnā i te parakiti, nō reira, i whai hua nui tērā hinganga ki a au, nā, ka tae ana ki te tau 10, ko Pāpā noa i āwhina mai i a au, me ana kōhuru ā-waha tonu. Ka tae ana ki te tau 11, ko Matua Tokoaitua Winiata tētahi i āwhina i a au i roto i taku kōrero takatū. Nā, ki reira, tino noho pū ai ki au te āhuatanga ki te wetewete me te whakaraupapa i ngā kōrero. Ko taku pāpā, tangata whaikōrero noa, kāore i rite ki ngā mahi manu kōrero, nē. Puta noa he kōrero. Āe, puta noa he kōrero. Kāti, i tērā tau, uru mai a Uncle King ki te, ā, ki te āwhina i au, nā, i waimarie, waimarie au i āna mahi, otirā, i ā Paumea mahi anō hoki, i te taha kōrero tene. Nō reira, ko taku terenga i roto i ngā manu kōrero, he terenga nō mai anō, otirā, ehara i a au te taua taonga rā, nō taku pā harakeke tonu, kaua taku pā harakeke, te pā harakeke e noho nei au. Nō rātou taua taonga, ā, te momo i a Paumea, i a Matua Toko, i a Matua Kaharau, ā, i a Uncle King, nō rātou, Ā, he tamaiti au nā rātou, nō reira, a koina. Nā reira, ko te tiriki he toro atu ki ngā toa whakaihuwaka. O mua. Ki ngā toa whakaihuwaka hoki ai koe. Pai. Koina, koina taku kupu ake ki a koutou. Ko rātou te hunga mōhio. Ko rātou te hunga mōhio. He aha kōrua i kuhu mai ai ki tēnei kaupapa? O ngā kaupapa katoa, tēnei. Nā te aha i kuhu mai ai kōrua ki tēnei kaupapa o Ngā Manu Kōrero? Ahau i tipu nei me te hiahia ki te whakangahau i te iwi. Hara i te mea i hiahia ki au ki te kauhau atu ki te iwi, ko, ko te whakangahau tētahi o aku kaingākau. Nā, i kite nei au ko tēnei atamira tonu tētahi taumata e āhei ai te rangatahi e wai atu rānei te tū me te whakangahau atu i te, ki te iwi. Nā reira i ore nei au i aku mahi whakangahau, aku mahi waiata, ahatia he kaupapa manu kōrero kē tēnei, ā, koinā pea te tino kai whakatō nei i a au ki tēnei o ngā momo kaupapa, ā, me pono, ā, tau 10 noa ahau ka tae atu au ki taku whakataetae manu kōrero tuatahi. Ana, ka kitea, oh, he tino pai tēnei taiao, ā, ngā kaikōrero, oh, ka pērā hoki ngā, ngā tauira, āe, disco, oh, pai, whakawhanaunga, āe. Nāwai, nāwai, he rite tonu ko ngā ngarohanga pea ngā tino wikitōria ki au, tau, taku tau tuatahi i ngā tuakana, oi, wariwari au taku tini, te kaupapa kōrero tonu, ka puta mai au, ka mate pahupahu a kuia, a hoi anō rā, ana, tau, ka hoki mai ana anō au tau 12, i tae atu ki Ōtepōti, i tae 13 ahau, O ngā kaikōrero 15. Engari kei te pai i te mea kei konei koe. Aha, koina, koina, te tau whai mutunga, ērā ngarohanga i, i, a, atu i te pupuri, te mau ā-hara, te noho me te wairua totetote, ā, i kimi kē au i ngā akoranga, ana, koina ki au te tino wikitōria o ēnei mahi, kei Matewheke. Me pēhea e kore e kōrero ki ngā kaupapa e rua? I kapi i a koe te wāhi ki te reo Māori, ki te reo Pākehā anō hoki. He whakaaro koi auaha rorirori Oh, e tika ana ngā kōrero, ko tō māua kaiako tonu ko Kingi tērā i tuatahi ki te toa i te pei me te korimako, ana, kātahi rā te taumata, nā reira, koinā te taumata teitei rawa i whāia nei e au, ā, hāunga rā taku hiahia ki a Kingi Kiriona i Hona Black kē ahau. Nā reira, i tuarua ki te wāhanga o Pei, ana, i tuatahi ki te wāhanga o Korimako, engari e waimarie ana i taku kite i te rārangi ingoa rangatira kei ngā toa whakaihuwaka o tēnei kaupapa. Tāua. I kuhu mai au, ai au, nā taku hiahia ki te ako ki ngā mahi whaikōrero, Kia ora. ki ngā mahi o te ao Māori. Ā, inā hoki, i taku tau iwa i kite au i te nui o ngā ingoa i toa, e toa ana a oranga nei. Kia ora. Nō reira, koina taku hiahia nui, koina te take ā, i kuhu mai ai au ki ngā manu kōrero nā, ā, e whāia tonutia ana taua ara e au, te ara e toa ai au i roto, ā, i te ao whānui, kaua noa i ngā manu kōrero. Nō reira, yeah, i tino kite au i tērā āhuatanga, ka pupū ake te aroha i roto i au ki tēnei kaupapa, otirā, e mārama ana ahau ki taku kāinga, ehara tēnei te kōhuru heoi, ā, kāore e tino kaha ngā kaikōrero o te kāinga, nō reira, ā, he ara tonu tēnei e kaha ai te kaikōrero, e kaha ai te rangatahi, e poipoia rawatia ai ia. Nō reira, koina ōku hiahia, ōku tameme, ōku wawata i roto i tēnei kaupapa, kia hua mai, ā, ko ētahi o ngā hua rangatira, ā, e toa ai au i roto i te ao Māori, otirā, e toro atu ai au i taku ringa ki te ao Pākehā. Koina te ao i hiahiatia ai e au. Ana, kua whaowhia ētahi o ngā toa, o ngā toa whakaihuwaka ki ngā taonga, ana, i, i wāhi kōrero koe ki ngā toa whakaihuwaka, me ngā iho pūmanawa ki a koe, ehara i te mea ko, Ko Chris Brown, ko Beyonce, ko wai ake rānei, engari ko ēnei tonu, ko wai ētahi o ērā tāngata? Ētahi o ngā tāngata, ā, āe, Matua Paumea, Matua Kaharau, ā, Matua Tokoaito, ā, ko Tāmati, ko ia te mea koi ki au, ā, te rere o te kupu, te hātekihi hoki, heoi, kāore i tua atu i a Uncle King, Uncle Kingi Kiriona, ā, inā hoki, i a ia e kōrero ana, ka tōia katoatia taku mauri, taku wairua e ana kōrero. Kāore e aro atu ki tētahi atu mea, i a ia e kōrero ana, la, ā. Āe, ka tumeke. Ka pērā, la, ā. Me te tika o ngā kupu ka whakahuatia e ia. Koina, ā, nō reira, koina noa, otirā, ā, ko Paddy McGarvey hoki tētahi, ahakoa kāore au kua rongo i ana kōrero, i pīti ai taku. I te titiro noa koe ki te ingoa. Kāo, i pīti ai taku pāpā, he mahi nui tērā. Ka mai, āe. Karekau, mahi māmā tērā. Āe, nō reira, koina ētahi o ngā iho pūmanawa katoa, ā, i tēnei o ngā taonga nui a tātou. Tau ana, ana ki a koe, he whakaaro e kōrori ana i te hirikapo. Ahau e noho nei, ka whakaarohia ake te momo penei i a Mātai. Ana, ehara i te mea i whakaihuwaka ia, i toa i te wāhanga korimako, wāhanga pei rānei, engari anō tana tū tene e rongonui ana. Tana whakatīmoti i a ia anō, ka haoa te. Whakaminenga e ia i ana mahi whakakatakata, ana, tērā o ngā momo takatūnga, he, he rongonui, ka mutu, ana, kia pakipaki ngā ringa ki te takatāpui rā, ā, e whakakanohi nei, e whakakanohi tonu nei, ā, rangatira nei, ā, i taku hapori tonu, otirā i te iwi Māori tonu, te Tai Rāwhiti, ana, nā reira ko Mātai e tautoko ana ko Parps, ko Kingi tētahi o aku tino iho pūmanawa. Inā rā hoki, ehara i te mea he tohunga kē ia ki, ki te pei, tohunga korimako anō hoki. Ā, nā, i konei au ka mihi atu ki a Hinurewa, e whakakanohi ana i ngā wahine, otirā i ngā kura kaupapa Māori Ka i mutu roto te i tēnei huhua kaupapa. hoki o ngā wahine kua tau i tēnei tau. Ā, tika, tika tonu. Āe. Neke atu te 50 paeheneti o ngā kaikōrero i tēnei tau, he wahine. Haramai. Ana, e tika ana, e tika ana tērā, nā, kia whakaarohia ake tērā tokorua, ngā toa pei. Ana, otirā, mātai tonu rātou katoa, kei ngā taumata tiketike o te ao Māori tonu nei. Nā reira, e tika ana ngā kōrero a Kanawa, koinei tētahi o ngā tohu, ana, ki te puta tō ihu i konei, kāre e kore, ka puta tō ihu ki ngā mea i hiahiatia nei e koe. Anei tētahi tatau, nē? Ā, koinā, E puta ai koe ki te ao. Koinā. E mahara ana rānei kōrua ki ā kōrua kaupapa kōrero i te wā i a kōrua? Ko koe i tērā tau, nō reira, tūmanako kei te mahara tonu. Engari, a koe? Ā, i te mea i tērā atu tau noa iho, ā, āe, ā, taku kaupapa reo Māori, ā, ki te tīpakohia e au tētahi kapa haka hei whakaatu i ahau tonu ko wai. Ana, i tīpako au i ngā kapa e toru. Ana, i tēnei tau, oh, ko wai? Ā, i tērā wā tonu, ko Te Mātārae i Ōrehu, i te auaha. Matarae. Ā, o te whakaaro, ana ko Meri Hare tētahi o aku tino kaihaka. Ā, ko Te Iti Kahurangi, kāre e kore. Ā, i te mea i reira tonu au, i tū au i taku matatini tuatahi i tērā tau, ana, ā, ko Te Whānau-ā-Apanui hoki, ā, tētahi mō te koi o ngā mahi tito waiata. Hoi anō rā, i puta kē taku ihu i ngā mahi reo Pākehā, ā, ana, kua wareware kē au i ērā kaupapa. Engari he hiranga tonu, he hiranga tonu o roto i te taha ki te reo Pākehā, E raka ai te katau, e raka ai te māui. Ka mutu, kia mahara ake tātou, i tīmata kē tēnei kaupapa i te korimako reo Pākehā kia nui kē atu ngā kaikōrero reo Pākehā. Nē, ana ko Donna Awatere te toa tuatahi. Waimarie ana, kua tau, kua hoki mai a kuia ki te pae kaiwhiriwhiri i tēnei tau te korimako, nā reira kua huri rāuna, kua hoki mai anō tērā o ngā māia, ngā autaia ki tēnei kaupapa ōna. Ana, e kite ana ko koia hoki tētahi kei ngā taumata tiketike, a Tāmati Wāka, a Poumea, arā noa atu, arā noa atu, a koe tonu tētahi o ngā manu kōrero, toa manu kōrero i ō wā. Hoi anō rā, koinā ki au tētahi o ngā hua pai o tēnei kaupapa. Kei te mahara rānei koe ki tō kaupapa kōrero? I tērā tau noa. I tērā tau noa, i ngā tau o mua rānei. Oh! Tō tau toa. Kei te manawa. Tō tau toa, man. Taku tau toa. Ko Toitū te Tiriti, tērā pea. Tērā pea. Āe. Nō reira, ko te pupūnga mai o taua kaupapa, ā, i te nui o te iwi Māori e kōrero ana mō te mana motuhake, heoi kāore i te whakatinana i te kāinga. Nā, i kite au i ngā porotēhi, ā, i ngā pōhi e maha, maha kē ake mō te mana motuhake, mō te reo Māori, heoi kāore e kōrero Māori ki te kāinga, ki te taiwhanga mahi, ki whea atu rānei. kāore e whakatinana i te mana motuhake inā hoki, he aha te mana motuhake o te iwi Māori mēnā kāore he reo? Nō reira, koina te whakapītari nui, ā, i ngana ai au te whakaputa, otirā, he whakapītari i tō tātou iwi Māori ki te whakaaro i tua atu i te mana motuhake. He aha kei tua o te ao Māori? Āe, ko, e nui ana te kōrerotia o te mana motuhake, o te reo Māori, o ngā tikanga, heoi, he aha ētahi atu mahi hei tiki atu mā tātou o te anamata? Kia kaua tātou e noho pākati, nē, e whakaaro ake, oh, ko, ko te porohita iti noa iho nei te wāhi e pai ai tā tātou torotoro. Koina, ko te whakawhānuitanga o te whakaaro Māori, ā, te mea nui ki au. Otirā, ā, kia toitū ngā mea katoa, kaua noa ko te reo, ko te mana motuhake. Ko ngā mea katoa e ngākaunuitia nei e tātou. Toitū te tiakarete! Toitū te tiakarete! It's kaua i te wā o te matatini, nē, kaua i te wā o te matatini. Kia whitawhita ngā tinana. Kua roa au e toitū ana i te tiakarete. Ā, tāua. Ko wā tau. Oh, hei whaiwhai i te ia o ngā kōrero, ā, i puta i a kōrua, ā, ā kōrua kaupapa kōrero i te wā i a kōrua, āe rānei e hāngai tonu ana? Toitū te kapa i kōwhiria o ko Angitū ināianei, āe rānei e hāngai tonu ana ngā whakaaro o Te Kanawa inā tahi tau ki muri, pere, ā, i tau ki muri. Toru tau ki muri. I te wā i a koe. Ā, tēnā, e hāngai ana te kaupapa, hoi anō rā ngā whakautu Ā, kua rerekē pea i, i āianei tonu, kaua au mō te whakahua ki, whakapuare hoki, ā, i te whakautu o tēnei wā tonu. Nā, ā, hoi anō rā, ā, e ngahau, he ngahau te kaupapa rā, nā reira e hāngai ana, kei te wairua, ā, kei te āhua o te wairua, kei te āhua o te matatini, nā, waku whakautu mō tēnei wā, hoi anō, taihoa ake tērā, engari anō, ā, ko ngā mahi kapa haka ki au tētahi o ngā tino mahi e kite nei tātou i te pito mata o te rangatahi. Nā reira, manu kōrero kapa haka ēnei atamira e rua, hāngai tonu ana. Ana, he tahi tau noa iho, nē, kua pahure, nōu ka tū, ka puta ihu i tā tātou kaupapa, e hāngai tonu ana, kua rerekē rānei ngā whakaaro o Te Kanawa i te kotahi tau? Ko tētahi tā o Te Kanawa e whakaaro ana, toitū te ao Pākehā! Karekau, ehara ēnei kōrero, āe, hāngai tonu ana. Kāore e kore he Māori e whakaaro pērā ana. Te āhua nei, ne, te. Ki au nei kua murua ngā whakaaro e te Pākehā mēnā te Māori e whakaaro pēnā noa ana. Mēnā e whakaaro ana toitū te ao Pākehā me te ao Māori ka pai. Ko te whakatinanatanga tērā o te kōrero a Tā Tīmoti mō te kairangi o te reo i roto i te ao reo Pākehā me te reo Māori. Heoi, mēnā te Māori e kī noa ana toitū te ao Pākehā anake, murua ngā hara. Tēnā koa. Koia tētahi o ngā, o aku tino whakatauākī, nē, te mea a Tā Apirana Ngata, e, e rite tonu nei te hamahamahia o te kōrero rā, e tipu e rea mō ngā rā o tōu ao. Engari, ā, ehara i te mea e āta hīkoi ana tātou i te hīkoi, e hīkoi ana tātou i te kōrero, nō reira, āe, e, e rongo ana au i te ahunga o, o ōu nā whakaaro, ana, Anei ahau e whakaaro ake ana ai ki te whakatauākī a te koroua rā, te whakaaro ake, aini me hoki anō tātou ki te wānanga ki te āta wetewete i te iho i puta i a ia i taua whakatauākī rā. Mm. Ka mutu ko tērā o ngā whakatauākī kei tētahi o ēnei taonga tonu e iri ana, ana mō te tamaiti ā, mō te kura rānei, kaha ki ngā ao e rua. Āe, koia. Nē, nā reira, tērā o ngā whakaaro kei tēnei atamira tonu, kei tētahi o ēnei taonga rangatira nei, ā, hoi anō rā e tika ana, kei te huri pea tā tātou titiro ki te ngako, te uho o, o ērā kōrero tonu, ana, e, e, ki au nei, e, e hāngai kē ana i ēnei rā tonu. Inā rā hoki, kua nui ake ngā rawa Pākehā te whakamahi nei e tātou, nā reira me pēhea e kore ai e toro atu ki ngā taonga a te Pākehā. Nā, koira te ao o te tauira nei i ēnei rangi nei he, me noho, me mōhio, pēhea rānei te noho ki ngā ao e rua, te whanake. I roto i ngā ao e rua. Ā, pai tonu. Horopaki manu kōrero ake nei, oh, ko ChatGPT te kauhau! Ana, ka tuku ki te atamira! Ā, hono, hono. Ka whai hua, ka whai hua. Ā, kei whai hua. Ā, hua no. Ā, kia tahuri atu pea ki tētahi kaupapa anō i kōrerotia e koe e Pere tēnei mea te kapa haka. Nā, i te ao o te tauira, ā, kura tuarua, He nui tonu ngā kaupapa i roto i te tau, arā, ka tū ngā kaupapa hākinakina, ā, mō ngā mea Māori pai ki a rātou te waka ama. Ētahi o ngā kura kaupapa, ngā kura ā-iwi e whanake ana i roto i ngā mahi poitūkohu, ā, pēnei i a koe, ā, tō kura, ā, Ruamatā, te taha ki te hoki, e tino eke ana ki tētahi, tētahi taumata, nā Manukura hoki, kua tino eke rawa atu ki te taha whutupōro ki ngā wāhine, Kua whākarapipiti nei ngā whakaihuwaka ki te, ki te taumata o ngā whakataetae whutupōro. Nō reira, hākinakina, arā ngā kura kaupapa Māori hoki ka whai wāhi atu ki te wiki hā, wiki hākinakina. Ta, atu i ērā kaupapa, ko ngā kaupapa āhua Māori ake nei, pēnei i te kapa haka, me tēnei mea te manu kōrero. Nā, ki au nei e noho rangatira ana tēnei mea te, te kapa haka. Noho, noho tuakana ana tēnei mea te kapa haka i te ao o te tauira. I te wā i au, i āhua pērā nei, ko te, ko te karamatamata o te rākau, arā, ko te kapa haka, koirā te tino whakataetae, koirā te tino kaupapa hei aro mā ngā kura, mā ngā tauira. Arā, ko te manu kōrero, ā, ka tū ia tau, engari, āe, āhua, āhua pai tonu te manu kōrero, engari kāre i pērā rawa te nui o te arongia o tēnei kaupapa, ā, tērā i te kapa haka. Ā, nō reira ko te pātai, ā, mēnā rānei, e, e, e tika ana, e pai ana a te haere o, o ngā manu kōrero i tēnei wā ki te whakatairite atu ki te kapa haka, i runga anō i te whakaaro, ā, i aha rā te kaupapa nui o te iwi Māori? Ko te Koroneihana rānei, ko te Matatini rānei, te kaupapa nui taioreore e, e tōtō ana i te iwi, e whakakotahi ana i te iwi. Ā, i, i runga anō i te mahara, ā, ka tae ana ki ngā marae, i aha rā te tino whakaha, i a, i aha rā te tino mahi i runga i ngā marae, ā, i roto i ngā pōhiri, arā, ko tēnei mea ko te tū ki te whaikōrero. Nō reira, ā, i a tātou, ā, i rere i ngā, i te, i te kahu o te wai te taha ki ngā manu kōrero, ā, kia āta ruku ake ki ētahi, ki tēnei, ā, wānanga, ā, kapa haka mai, whaikōrero mai, manu kōrero mai, ā, i aha ki a koe, Pere? Kei te awe pea o tā tātou titiro, he aha hoki te ine e kīia ai tētahi kaupapa he rangatira. Nē, ā, e whakapono ana ahau, ā, he kaha tonu te aro mai a te rangatahi, te aro atu a te rangatahi ki te kapa haka i te mea tokomaha kē atu ngā tangata kei te atamira. I tēnei atamira tonu kotahi noa te kaikōrero, te kaikawe i ngā whakaaro. Nē, āe, tika, tika. Nā reira, He whānui ake te whātoro a te ao kapa haka tēnā i tēnei atamira tonu, ā kaihaka nei, ā hunga tae atu nei. Hoi anō rā, e whakapono ana ahau ko ngā hua e puta mai ana i tēnei kaupapa he rangatira ake. I te mea, tēnei o ngā atamira e ine ana i te kounga o te takitahi, nē? Ā kapa haka nei e ina ana i te kounga o te takitini, nē, taki 40 rānei, kei te āhua o te kapa, engari i konei kitea ai te kounga, te pitomata o te te takitahi. Te takitahi. Ā, ahakoa ia e tū ana, ā, taku toa e tū takitini, ā, e mahia ana. Hoi anō rā, ko tahi noa iho te waha e kōrero ana i tēnei atamira. Ā, nā reira, koina ki au taku titiro, Aku paearu, e kīia ai tētahi kaupapa he rangatira, ana, koinā tētahi o ngā hua e puta mai ana i tēnei kaupapa, ana, ko ngā huarahi whai muri mai i te takatūnga. Kāre e kore ka eke tēnei, tōna wā, puta rawa ia i te kura, kāre e kore, ko ia tētahi ka eke, ahakoa ia te huarahi ka tīpakohia e ia, ka eke i taku titiro, i taku mātaki i a ia e tū ana, e kauhau ana, ana, Ā, kua tautoko mai ngā kaiwhiriwhiri, ko tana ingoa kei tēnei taonga ki a au nei, e tohu ana tērā, kāre e roa, ka eke hoki tēnei ki ngā pae pāpāho pea, te karere pea, ā, hoi anō, ā, Tukuna mai he mahi. Ā, kei te mōhio ahau ki te pāhi, nā reira, ana, kei reira hoki te pāhi e toro mai ana, nā reira, kua whai tūranga hou koe, ka pai. Kua rawa kore au i tēnei wā. Ana, ki te whakawhiti atu tātou ki te atamira kapa haka, he aha hoki ngā wheako e tuku atu ana ki ā tātou tamariki, ngā, te hunga kei te tū ki tērā o ngā atamira, ehara i te mea ka, kāre e hua, engari, ā, he rerekē tonu te ine, te kaupapa, te whāinga o ngā atamira e rua rā. Āe. Kia ora, kia ora. Pēhea ki a koe e Kani? E whakaae marika ana ki ā Pere kōrero. Inā hoki e 60 ngā kaikōrero ka tū ki Ngā Manu Kōrero, ā, nui ake i te 1,000 ka tū ki ngā whakataetae ā-motu mō ngā mahi kapa haka. Heoi, i roto i ngā mahi kapa haka, ka whakaakongia mai ko ngā akoranga pēnei i te urupū, ā, ko ngā mahi a ngā tūpuna, ā, ko ngā tikanga tērā, heoi, i konei, ā, mātāmua ko te reo. Nō reira, ā, me kimi ake i Te Kauwhanganui mēnā ko te reo tāu e whai nei, ko ngā tikanga, ko ngā mahi Māori rānei tāu e whai nei. Arā, ko te kapa haka te mana nui ki tērā taha, ko te manu kōrero ki tēnei taha. Nō reira, kāore pea i te mōhio me pēwhea rawa te ine i te rangatira, i te rangatira o te kaupapa, heoi, e rangatira ana ngā kaupapa e rua. Nā, ā, e kite nei tātou ko ngā tangata, ā, kua puta te ihu i ngā manu kōrero, otirā kua puta ngā ihu hei kaitātaki, e ekea katoa ana i te ao. Nō reira, koinā pea taku titiro ki tērā o ngā pātai, heoi mō te taha ki te Koroneihana mō Te Matatini, āe, toa ana Te Matatini i tēnei wā mō te whakakotahi i ngā iwi. Heoi, ā, i ngā tau tata nei kua tino muia katoatia a Tūrangawaewae, ā, e te tini e te mano, ā, i te kaupapa o te Koroneihana. Nō reira, ā, he kitenga pai tērā, he kitenga rawe tērā e whakakotahi mai ana te iwi Māori kaua noa i te matatini, heoi, i ngā tini kaupapa o te wā. Nō reira, āe, koinā taku titiro mō te rerekē o te kapa haka me ngā manu kōrero. Ka mutu, ehara i te mea me kōwhiri rawa tātou i tētahi kōwhiringa, nē. Ko te Hawaiki taurikura e pohewatia nei e tātou, e ora tōnui ana te wāhi ki ngā manu kōrero, e ora tōnui ana te wāhi ki ngā whakataetae kapa haka, e ora tōnui ana te wāhi ki ō tātou marae, ō tātou wā kāinga. Nō reira, ko te, āe, pātai miriona tāra, mā te aha e ora tōnui ai ērā mea katoa i te wā kotahi, nē, he pātai nui, nui rawa atu. Tērā. Me te mea hoki, ara i te mea he, he mahi māmā ēnei mahi nei, ka, ka tū ki te haka, he, he 39 anō ngā ō hoa e, kei ō tahataha, engari i konei, ana, ko koe me tō kotahi, kei muri ō hoa e, e, e whakarongo ana ki a koe, nē, nō reira he, he taimahatanga nui tērā, ki runga i te kaikōrero. Koira pea tētahi take i uaua ai tēnei, i pakeke ai tēnei kaupapa mō te tokomaha o ngā rangatahi, nō reira, i runga anō i taua tūāhuatanga, i te mea, kua rongo kōrero i roto i ētahi o ngā rohe, torutoru noa iho ngā kaikōrero, te taha ki te reo, koira te wāhanga hua pakeke ake, te taha ki a, ki a Pei, te kōrero tene, arā, he wāhanga uaua tonu tērā. Ka pēhea tā tātou pōhiri mai, whakaaweawe, whakakipakipa i ngā tauira e mātaki noa ana, engari he kōingo nui kei roto i a rātou ki te tū ki te kōrero. Pēhea ki a koe, Pere? Ki au nei, kua rahi ngā tūranga. Me kaua e nui ake, āe, i rongo nei au o ētahi rōpū kua haurua te rohe, ana, ana, i ōku nā rā, kotahi noa te rohe ko Tāmaki Makaurau whānui, ināianei kua whaitua o Uenuku, kua Waitematā, hoi anō, ā, e roa haere ana ngā rā, ā, ngā mahi kaiwhiriwhiri, he roa tonu te mahi, ana, ka mate hoki ngā kaiwhiriwhiri tuakana, te noho i te whakarongo mō te tā ki te takatū ngā whakarite me te kōrero tene anō hoki. Tīmata ake i te waru karaka noa i te ata, ana, mutu atu a te whitu karaka i te pō. Nā reira, he rā tino roa tērā. Engari, Hei, hei, hei whai i taua kōrero, e taurite ai ngā māka ki tēnā kaikōrero, ki tēnā kaikōrero. Ai, kei te ruku tātou ki tērā puna wānanga. I te mea, āe, nē, tau atu, tau mai, kaupapa atu, kaupapa mai, ka mutu ana tētahi kaupapa, oh, kua rere ngā pōhi i te pukamata. He tātā i ngā kaiwhakawā, engari me, me mōhio ai tātou, me mōhio tonu te tangata, ehara tērā mahi, te mahi whakawā, i te mahi ngāwari. Tika. He mahi uaua, papatoe ake, pierenuku. Nō reira, he aha te rautaki ki a koe, i te mea ko koe tētahi kaiwhakawā, kapa haka, kaiwhakawā, ngā manu kōrero anō hoki, he aha te rautaki ka whāia e koe e taurite ai ngā māka ki tēnā kaikōrero, ki tēnā kaikōrero, ki tēnā kaikōrero? Tuatahi ake ko te whakarite paearu, ana me ōrite te paearu ki ngā kaikōrero katoa, nē, ā, kei pēnei mai, oh, i, i āhua a tapepe te reo i konei, ka tapepe te reo o te kaikōrero tuarua, oh, kāre au i rongo, nē, nē, nā reira me ōrite te paearu, ā, tuatahi ake. Engari e whāia ana tērā tikanga me noho tonu ngā māka i waenganui i te 10, 10 māka e whāia ana tērā tikanga? Ā, ko te 85 ki au nei te. Tōraro. Ā, ā, nā reira. Nō reira kua aha mehemea kua toru meneti hapa reo, hapa reo, hapa reo, ana te, te toa whakaihuwaka, tahi hapa reo, engari ka ōrite te poroa ōna, te, ki, Te ki āhua o tērā. te tū. Koinā te, te peti, Ai, uaua tērā koinā te mahi. petipeti nui, me, Āe. me kimi i te kauhanga nui. Āe, āe. Nē, me kimi i ngā huarahi e, e noho tonu mai ai ngā māka Āe, āe. ki tō kete. Nē, kei tuku noa mā te hapa reo, mā te tū rerekē, mā te whati o te reo, ana, me kimi i ngā rautaki pupuri māka. Nā, koinā ki au tētahi o ngā tohu o te whakaihuwaka, te, te toa manu kōrero. I te mea, ka kite au i ētahi, oh, tau ana te tū. Rawe te karawhiu o te reo, te karawhiu a te reo, ā, rawe hoki, ā, te rere o te whakaaro. Ā, hoi anō rā, ā, he wā ōna ka hapa. Nē? Ā, i te rā tonu nei, i kite nei, i rongo hoki nei, ā, ngā tauira, ā, te āhua nei nā, ā, ō rātou pakeke i āta whao i ā rātou kauhau, ā rātou kōrero. Ka rongo hoki i ērā kīhai i kimi āwhina. Ā, ko te, ā, whāinga nui ki au, ko te kimi i te kauhanga nui, nē? Kia kaua e kuhu ā, hāpai kore nei, engari kia kaua e kuhu atu ko tō mātua kē kei te tuku i ō kōrero ki a koe, ā, i ō tene ki a koe, nē, ka uaua ake, ā, me te aha, me rongo tonu tātou i ngā whakaaro tūturu o te kaikōrero tonu. Nā reira, koinā tēnei. Ā, koira pea tētahi o ngā tino take kōrero, nē, te taha ki tēnei whakataetae, arā, ā, he, ā, me āe rānei, kāo rānei e tika ana, ā, kia, ā, kia tuhi, ā, e te, e te kaiako, ā, te kōrero a te tauira, ā, i te mea he, he ako kākā noa iho nei te mahi, ā, heoi anō, he, he mahi nui tonu te tū ki te tuku i te kōrero, ā, engari, ā, he ako, he ako kākā noa, ehara i a ia ērā whakaaro. Ā, pēhea ki a kōrua, ā, taua mō tū āhuatanga kia tīmata ki a koe? Ki au nei kāore e tika ana. Inā hoki, ko te manu kōrero tēnei o te rangatahi kaua o te pakeke. Nō reira, kei te ketekete rānei te kākā, te māmā rānei. Kei te kūkū te kaiako. Ko te, ko mātou ngā tauira e auau ana i ō rātou hiahia, i ā rātou kōrero. E mokonahatia ana te kurī i runga i tōna anō papa. Nō reira, Ki au nei, kāore e tau tika i roto i au tā te pakeke tuhi i ngā kōrero a ngā kaikōrero. Engari, anō mō te taha āwhina, tēnā āwhinatia mai mātou ngā kaikōrero. E kore mātou e ora i tō mātou kotahi. Koia. Engari, me whai āwhina tonu, ehara i te mea kei te panapanahia ngā pakeke e mātou, e te rangatahi, heoi, ko tā mātou, tukuna mātou kia tū ana i waho i ō koutou ātārangi kia whitikina e te rā, heoi, āwhinatia tonutia mai mātou. Nō reira, koina taku anga, ā, mō, ia, ngā pakeke e tuhi ana i ngā kōrero. Āe. Ka mutu ka whakarongo ana au ki ētahi o ngā kaikōrero kei te kite he ata nō te kaiako, kei te kite he ata nō te mātua, nō te pāpā, nō te māmā rānei. Nō reira, e whakaaro nei au, kei te whakawā koe i te tamaiti, kei te whakawā rānei i tō hoa, i te tangata nāna tonu ngā kōrero i tuhi mai, i whakarite mai. He, āe. Āe, kua nui te kōrerotia o tēnei mea te kauhanga nui, nō reira i aha te kauhanga nui i tēnei horopaki ki a koe, Fred? Ki au nei, mā te tauira anō ōna anō whakaaro e whakatakoto. E pai ana ki au tā te kaiako āta. a noho tahi, oh, ana, e hapa ana tēnei i te mea, blah, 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 panoni ia tērā, akene he pai ake te whakaraupapa i tēnā whakaaro, kia pēnei kē te puta mai. Ā, ehara i te mea mā te mātua tonu ngā kōrero e tuhi, nē, māna anō e poipoi, e ārahi. Kia ora. Kia ora. Ā, koira pea tētahi o ngā wero, te taha ki te tene, ā, kua puta ētahi kōrero arā, kua mātua whakarite e ētahi kaikōrero ā rātou tene, nō reira, ehara i te mea he tene tūturu nei, ā, engari i aha rā tēnei mea te, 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 te tene tūturu ki a koe i te mea, āe, ā, me, me whakarite tonu, me prakatihi tonu, me haratau tonu i tēnei mea te tene, engari, ā, i aha, ā, te, te oa, te mākatanga o taua tūāhuatanga ki a koe, Kani? Ki a au nei, ko te tene he rite tonu ki te whaikōrero. Kāore e tuhi ā-pepa, ā-hiko nei, heoi, ā, ka kohia ētahi maramara whakaaro, ā, ka tuku i ōna whakaaro. Pēnā hoki i te tene, me pērā, ā, me kohi i ētahi whakaaro, ā, hei kōrero māu, engari ehara i te mea me tuhi i te katoa, inā hoki he maha ngā kaikōrero e pēnā ana, heoi, ki au nei, kāore e whanake i tērā āhuatanga, kāore koe e whanake. Mēnā koe e mahi tene tūturu ana, pēnā i te whaikōrero, nā, e whanake haere ana koe, nāwai, ā, ka tae ana koe ki tō marae, ka pai, kua mārohirohi tō tū, ki au nei. Kua eke rānei tātou ki te wā e whakarere ai tātou i te tene, e tahuri ai tātou ki ngā mahi tautohe? E tino kite ai tātou i te hihiko, i te koi o te arero, i te arero tupuna. Ahoi anō rā, ā, pai ki au te wāhanga tēnei. Nē. Ā, nō mai mai tērā rautaki te kimi kauwaka, nē, hei tuku i ō whakaaro, wētahi he tahi meneti te roa o tērā kauwaka, tuku i ērā whakaaro, engari ahau nei, ā, tērā kauwaka ehara i te mea, ā, he mea whakakī wā, ā, mōku ake he mea whakarārangi hoki i taku aro reretini. Nē, kei mate au te pahupahu i konei, pahupahu i konei, kua wareware i au taku kaupapa kōrero, tēnā koutou. Kua tangi Nē, katoa te me pere. kimi kauwaka ahau e, e ū ai taku waka ki uta, kei tae atu ki Haina, nē, i tōna tikanga me tae atu ki Hawaiki. Ā, hoi anō rā, ā, mō te taha tautohetohe, ā, E mōhio ana au ki tērā tūmomo ao tino huiki nei. He wā ōna āhua huiki ngā tautohetohe. I te mea e aro kē ana te tangata ki te ārai me te wero, te tuku wero, nē? Tēnā i te rere a te reo, nē, te tuku i ngā whakaaro kia tika, kia hāngai, kua mate nei, kua defensive kē wētahi i ngā i ngā tao e whiu mai ana e tērā taha, ana, kua pāmanawa tētahi taha, nā reira he wā ōna ka āhua huiki tērā tūmomo āhuatanga. Ki au nei, ko te, ko ētahi rautaki pea e, e, e ora tonu ai tēnei kaupapa, e whanake ai tēnei kaupapa ki taumata kē, e rua pea aku whakaaro, tuatahi, kia uiui i te tamaiti. Ana, pēnā i te Miss, Miss International, nē, Miss World, ka tuku pātai atu ki te tamaiti. Ka mākangia? I te mea, āe, ka mākahia ngā whakautu a te tamaiti, teina mai, tuakana mai. Pai. I te mea, ehara i te mea me whakarite rawa, ehara i te mea me pahupahu. Ehara i te mea me wero, kōrero tangata. Āe, koinā, tukuna ō kōrero e kite ai au, mēnā rānei. Nāu anō ērā kōrero, nā ō mātua, ō kākā, ō kaiako rānei. Ko te tuarua, tēnā whakawāngia te waiata tautoko. Tēnei tau e ngā waiata tautoko. Whakapono ana au ka pai ake ngā waiata tautoko, ka nui ake te toro mai, te tae mai a te rangatahi. Ka mutu, i rongo i ētahi o ngā kura i tito waiata mō te kaupapa tonu nei te take. Mīharo pai ana ahau i tērā āhuaranga. Kia mihi au ki te hunga. Manukura, Oh, ko nē? taku kura ake tētahi. Manukura, tō kura. Ka whakarongo atu, ā, ā, koe anō. Kia mihia te, te kura anahera, te kura reo anahera o Hato Hōhepa. Tau atu tau mai, ana, ko rātou tonu ka tau mai, e kore rātou e tū ki ngā ngā atamira whakataetae, nē? Koinei te atamira e tū nei rātou, nā reira, kia rongo i ō rātou reo roreka. He oranga wairua tērā momo ana i konā i, ā, Mēnā he whakataetae tēnei, ko koutou ngā toa Hato Hohepa oea i tēnei rā. Me tuku taonga mō te. Mō te waiata Mō te waiata, pai, Waiata tautoko. Tērā pea. Mā reira pea e kaha hau mai ai te rangatahi ki tā tātou kaupapa. Āe nei, ko Toa Te Arawa i tēnei wā. Tēnei wā, ko Toa Te Arawa. Oh, ka aroha tō iwi. Kei te pai noa. Pai a Waikato i te rā nei. Kore a ki ai. Pakari a Waikato i te rā nei. Heoi anō, kua, kua tata eke ki te wā, e hoa mā, e tahi miniti ki a tātou i tēnei wā, nō reira kua, kua pērā rawa te pai o ngā kōrero. He nui tonu ngā kōrero, ā, ki te teleprompter, ki ngā roro, ki te rorohiko, engari, ā, i te pai o ngā kōrero kua pūrena katoa i tēnei wā. Nō reira, ā, e mihi ana ki a kōrua, ā, kei, Kei taku manu tīoriori, kei taku kākā wahanui tēnā kōrua. I runga anō i ngā kōrero kua puta i a tātou, i runga tonu i te papa o tātāwhāinga, i runga tonu i te papa manu kōrero. Nō reira e mihi ana ki a kōrua, ko rangatira tēnei kaupapa, kua whakaihuwaka tēnei kaupapa i a kōrua, nō reira e mihi ana. Kāti ake rā ki a koutou e te iwi, anei te puni tuarua o Up To, kātahi anō ka eke ki tana tihi, ana. Ā, ko, ko ngā manu kōrero te kaupapa engari, ā, he hōhonu ake, ā, i tēnei mea, tā te tū noa iho, ā, ki te whakataetae, ā, arā, he whai waha, e whai reo ai, ā, te rangatahi, ngā rangatahi o roto i ngā whakareanga, ā, o te iwi Māori, ā, mai te wā onamata, ā, tae noa ki tēnei wā, ā, tae atu ki te anamata. Nō reira, ā, tēnei te mihi atu ki a koutou, ā, kua whakarongo pīkari mai, ā, ki tēnei kōrero. Nō reira, kei aku manu wheako ata o roto o ngā wao tapu o ō koutou whenua, ō koutou ngahere, ō koutou kāinga, ā, kua tau mai ki te peka rākau taumatua o ngā manu kōrero ki tēnei puni, ā, o Up To tēnei te mihi atu nei ki a koutou, ā, kei aku rangatira tēnā o kōrua, ā, tēnā koe, ā, kei taku hoa, Tēnā tira, tātou. tēnā koutou e te iwi. Tēnā koutou. He Māori ahau.